Demat. Marteze ou peus klevet komz eus an danvez du. Met petra e, un danvez duelioù pe un draluzietoc'h. Ur vechal, klaskom, pem troad d'ar maout, met d'ar maout du. Anno e vez eus an danvez du, pa gomzer eus an astronomiez, eus an olvet. Evit kompren eus petra zo koz, tol om ur sel var ar galaxioù, a var ar bodennoù galaxioù. Da genta a dwelom un nebetra a ouzom eus ar gravitadur. Daou sistem zo, ar patrom klasel hag ar relativelez hollek. Daou saou boen diseñvel war an olvet. Patrom klasel, an inikosa, ken iget gant Kepler a Newton, eo deskrivet ar gravitadur evel un erz desach. Relativelez hollek, dioroet gant Einstein, eo gwelet ar gravitadur evel un distumadur eus an egor amzer. Diseñvel eo ar sav boenchoù hag ar formulennoù, met alies e vez tost envel an disorc'hoù. Koulskoude, pa vez re uhel an tiz, pe pa dremen un objet tost de c'horf poun ur kenañ, e vez diseñvel ar jedadennoù gret diwar an dioudeorien, hag e ranker ober gant formulennoù a relativelez hollek hep ken. Gelot a reomp ar sellot ar bet tro-dro deomp. Hor pouez, treug ar satellitoù kaset tro-dro d'an douar, fiv ar planedennoù tro-dro d'an eol, pep tra a glod gant an teoriennoù. Ur skouer. Diwar les ennoù ar gravitadur, c'hellom mat kavout al liam metre mas ur blaneden, ziz, hag diouz an eol. Ha da eul c'hellom gwiria ur pers eus ar planedennoù, seul bellor diouz an eol e vez ur blaneden, seul c'horekor e tro en-dro dezhañ. Met ar pezh a reomp askul vihan, az lefem ober askul vras. Sellom ouz an traoù a bell. Pellaom diouz koz koriad an eol hag e drovar droioù. Bodet e vez ar steret e galaxioù hag ar galaxioù e stroladoù. Anvet bodennoù pa vezont braz a valc'h. Petra a c'hoarvez pa glaskom gwiria les ennoù ar gravitadur galaxioù hag ar bodennoù galaxioù. Kenta e veziadenn souezus a vo e graet gant an astronomour suisse, Fritz Zwicky, e 1903 a tregont. Klask a reas muzulia mas ur strolat 16 galaxioù. Evet just ne reler ket poueza an eo. Ne reler nemet implijout do a reo dieun. Hag e daou zo are diseñvel e klaskas Fritz Zwicky prizia ar mas. Diouz en tu e prizias ar mas diwar studiel daspar stizou ar galaxioù ar strolat. Ul liam matematikel zo etre an daou, neus e muzulia tizou ar galaxioù hag ober jedadennoù war lec'h, aro mas ar strolat pe ar voden. Diouz en tual e prizias ar mas diwar sket ar galaxioù, diwar ar c'hemantad goulou ar c'helle muzulia, hag evel just ar c'hemantad goulou zo diouz ar c'hemantad steret. Men ne glotek ket tamm-bet an daou vuzul. An inijedet diwar an tizou, a oa pevar an gwech brasor eget an inijedet diwar ar goulou. D'ar mar eze ne oa ket an avez en mad a valc'h an objedoù pouneur hag askin nebet ar c'houlou. Ar steret korgel, ar steret kor gwen, ar steret neutronnoù hag an touloù du. An e c'hellet ket detekti nag ar steret kor ruz, nag ar boultren etre steredel, nag ar gaz molekulel hag askin ur goulou isruz. Ar goulou se ne c'hell ket treuzi an atmosferen. Ha neuze ne c'hell ket bez a muzuliet gant ur benveg war an douar. Abalamour da se e oa diez prizia ar mas diwar ar goulou. Reziresis e oa ar muzulioù. Neuze ne vo ket bet dedennet ar skiantourienal gant studiadenn Fritz Zwicky. E 1903 a tregont e vo e kavet un tamm ar memestra gant un astronomour all, Sinclair Smith. Ur vodenn galaxioù a bez a studias, hag ar mas jedet diwar tiz ar galaxioù a oa daourc'han gwech brasor eget ar mas jedet diwar ar c'hemantad goulou. Gant un tiz ken uhel hag ur mas ken izel, et lefe ar galaxioù mont kuit diouz ar vodenn hag ar vodenn mont da get. Met ar poent-se ne oa ket sur an astronomourien e oa ar bodennoù galaxioù stabil. Hag e oan o studiat traoù-all, hag ouzhpenn-se ne oa ket resis ar muzulioù. Neuze, ar jedadennoù se ne rajont ket berzh ken ebet. Ret e vo e gortoz ar bloavezhioù dek a trihugen evit ma teuze ar gudenn en-dro.
Musuliet e voet roadur ar steret galaxiou. A studiet e voe gant an astronomourez Vera Rubin hag e studierien a liam etre tiz ar steret hag oe diouz kreiz ar galaxi. A dic'hortoz e oa pez a gavjont. Sellom ouz ar c'homennoù. Ar pez a oa gortozet ervez lezennoù ar gravitadur a oa ar c'homen c'hlas. Da lavaret e tiz ar steret a zlefe mont war zigres diouz an aed. Ar steret e c'heiz a zlefe tre i buanoc'h eget ar steret war bord ar galaxi. Met ar pez ar sellet, musuliet, eo disevel kren. Neda ket tiz ar steret war zigresk. Ar steret a zo pell diouz kreiz ar galaxi a dro kazik en buan hag a rez a zo tost toutan. Setu a gleiz ur galaxi hag a dro evel mat lefe trei ervez lezennoù ar gravitadur hag a zeo unan hag a dro evel mara ar galaxioù e gwirionez. Abaoe eo bet kadarnet musulioù Vera Rubin ar resiset musulioù ar skiantourianal war ar bodennoù galaxioù. A ben ar fin ne ket ken braz an difor etre ar mas jedet divar daspar an tizou hag ar mas jedet divar ar goulou. Met chomara braz kenan memestra. Un dra zo a dreuz gant ar gravitadur neuze. A skeul gant ar galaxioù pe gant ar bodennoù galaxioù e verzon traoù a enep an teoriennoù. A lese e teu hypothezen an danvez du. Petra e, gwelet vo en ur video all. Ken a vo.